Kardom, ili running tikathar kini ada pabirta angton pen. Dilai pulis otom pen lining koi rai sian bak mor phain kinep don lo. Birta kelong ateng. Aruni phaing koi arni dang truck NL07AA2238 LP truck Dilai police station angkang Dilai tower krong thom ka chitok along ajo por bhai kebra chitima por malom khang don si. Rita lip don lo. Raki kido kangri kangkrang ahor mudo pokahon thepana joksi truck aphan khang don cheklo. Laso phi bokajan SDPO Rustam Raj Brahma lapen additional SP. Partha Pratim Saikia Anpata Kaprek Bangkathom Jongjung Abang Puatom Aphan Hanglo. Lasoteng Alom Sopi Additional SP Lapen SDPO Bokajana Tumpen Pen Section 1B 119 and QAT 155 UC Vikram Pratap Singh Atom Adim Klong Pale Dunlo. Wek bang lapen kacarab duna bang aphan Bokajan Police Station AOC Inspector Naba Saikia lapen Rita le Pamelo lapen aki ik lapen akilo Apolithin pen katelom het hon theme me mor phain board truck chipari deng pononglo laso mor phainalin gram 2977.7 an board truck pangrom pet longlo ke khang check attract ke wek abang phuamen laki Manipur Sanapati District Nagatako Asor Kumar Gurung Asopo Abhishek Gurung Artaningkaning koira isi pusi pangthekpon Lapen Kacharab Dunabang Phuaphan Nagaland Dimapur District Arlo Dimapur East Police Station Angkang Dimapur Supermarket Asor Tusmer Jamir Asopo Moa Younger Jamir Artaningkaning koi pusi pangthekpononglo Kinep long check more phain lapen wek bang an parata Kacharab Dunatumaphan kaprek BNSS section Pabon Ponsi Hem Kangsam Beng Ponchoklo News Text Report, Karbi Anglong News. Kardik lek the LP School, Ingrak Thangsi, Aru Mum Maratum, Loka Charlie, The Dunga Kisum, Kachetongna. Lason sila khain kora truck duar baguri constituency ke paro dola mara Kardik lek the arong along ihum LP School dolo laso school ke damtang ningkan Pharo Kreser Kebra, Phok Kebra Hini, Aningkan Pen Bipon lo Hala So Hot Pen, Wang Bom Si, Pining Anke, Ningkan Suruhinira, Inquire Pua Ningkan Ando Sitame, Ningkan Suruhinira Crazy, Aningkan Abarim KEC Education, EM Rotoning T, Ahin Pen, Akimi Ihum, Nangkim Pichot Pen, Non Puanta, Laso School, Karbi Anglong, KEC, Kachariatum, Nankachilang Pon, Pedat Pen a job, Nona Banki, Escola Hemabang, Kahing no Parpik Pen a job RV, Janglo Te Osomaratum, Low Charlie, Long Ledatiti Loputa, SMCMI Pupen, Tan Pachinipon. Lapen Nona Banki Osomaratuma Bangsi, Aduk the Boy Waititi Loputa, Tan Pachinipon too. Lapen Halapu Low Tan Bang head teacher pen, Nankapachini Dun Tuke, RV Janglote, Tinga Bang, Kivak at Penajok, RV, Li at Titipo, Arum, Langsi, Plank Setitilo, La Soalang, Si at Ansi, Class Tame, Tan Pontulo. Chitilo puta pachini po lapen SMCMI phupen nang pachini don thuke kedam tang KEC kacharia tama phan anparta dak local MAC mate EM Richard Tokbia phanta tuning ripiklo bonta kopi ko son penoni nilitum aronga skola longa bangki nangkelang ke pankriason mandatlo athe non appear theke ajat le choklem dunji pustame education ahin thekbek nangji lapen ke chengpen mesen nangji puta than pachini pontu La sini litum a school of han pram chen pen school of hemabang mission nangkim pivek thapusi SMC committee lapen rongara datum pen KEC Kachari Man Kido KEC CM Dr. Tuliram Rong Hang lapen education EM Richard Tokbia tuma phat nili tumarong school of hemabang nangkim pivek thapusi puthot tuning ripontu tang telang litum pen kaning je ponalam thile ang ton pen arju ponsana dai huri pen mosingti Karbi Hills Live. Oh, Kadom, Nilimen, like a city board singing tea, that Cardiac like LP school long, HM Lonilike, see a prancy, Nalitum media, mate media habitum, must make Cardom Piglo, Cardom, see that school given Pachurolo. The Sinilitum Cardiac LP school, Abanka Hoglo, Higno Pinlo, condition of a pinlo, as a school established Labanga 1952. Se established la penola sura a building construct banke kikim pono banke 2011-12 hosi kikim poniglo asi energy giding lo penengan ke 2025 lo posi arji dingle lo posi ting ta demesel ablo ting hing no lo bagi elo asi masap sa bagar ke janglo pulong te
arwe ekdom priat po classroom har lubang langbung chiplang de ti nang le tum tamne theglong lo pamoi ta somartum langbung thaksi ekdom pu ini plak lo som lo somartum mane akeng bangke la lang long sig do lo lasi la ana akitu ke sung sinil tum chitong nang lo lasi ni tum arwe ke jang lo pote arwe char silu na sini tum class guru di nili tum da de lo somartum da song thak lo sap sap o somartum aduk do pik pik lo lasi sopen lang lo pulo ten litum litum education yem la penke tum Karbi Anglong ke Japon aki hai doctor tulian rong hang sar halang tum hani pen ni tum nama so school phan prabjin pen major appearing nanga pi phan sini tum la school management committee hin pen ni tum ba HM hin pen chuni ri tum perfect lo nasi school arji ka dinglen lo ama sinon mangke nang tum theglong long in hat khirki tamya be pin lo pen koi sia building do dang hala so building bangke 2005 ose kikim poring lo lagi totally damage lo hala bangke helang abe pin lo ting abe pin lo lage la pen ke theng pian ta heng noi lo la pen ke aklong floor nda wa gi lap lo asi nang tum thei long lo la lo la se pini nil tum HM hin pen la tum phan kachuni ridon matela Karbi Anglong phan kachuni ridon lam thegela pon de kardo o la so puthak dolo SMC pen se tame dam lo la nili tum president pen chelo gamra tum mangtok sinan kep lang tum dam lo yam long ta ba dak local BDC chairman alang li phangta nilitum than lo lapen la anchot ka kalilang nilitum nonong song thak nilitum media hoi pen sitame nilitum Karbi Anglong tum phan pachini lo sitame non puta me nilitum la so action mate nilitum phan nangkelang pon na ke jing supon aveglang a hogalam mangke la se hogalam litum isia khailong chingthur nai pulodang te education bangke akenang sot la si education na bangke akenang sot aposi litum education na vi pulong te isia generation mati isia khe isia obi bangke akang ting son mandeji la so posi iletum education do nai pote letum ke charlie din ta mission nai la hello nili si message pidin ka tum bangke aprang si nale tum phan news abitung tum phan dak nili tuma kadek lek therapy school ke bang thega pot kirupi parpik lo la pen nilimen tharipo borson lekhe la pen nili ladak kadek lek therapy school long SMC president iklo jadi cuma atau aku itu mereka mungkin hendak atau pusat itu sudah kumpul. ola so hengno era puthak bang ke lai khanlo nili tum han prabjin pen repairing bang na pik nang pu pusi nili tum la Karbi Anglong autonomous council tum han choni redun iklo Lagi, la dadak simbol lo mulai sampai kilometer tinggal nanti ikan harus kebra hingga pensil asus dak itu ke dulu. Jadi alam pen, la son repairing, la pen para mereka aktiviti sih yang kumpul. o la dak established mate tar pang thek bang ke nikan pharo sir kebra phokebra trokebra heni phokera heni la soang bong pen bang ke nilitum la bangsu school la soang bong pen 2000 kon me ho 2011 la bangsu school nang piglo la so 11 bang bong ke penengan bang ke 25 bosor ne an ke dukolo mate hodi aposi la bangsu school bang ke ating bang ba iglablo aposi prabjin pen Karbi Anglong autonomous council ke charipon sir Dr. Tuliram Ronghang alang ni fansi puthot ni lihin pen kachuning ripati krimiglo prabjin pen la bangsu school hem bang ke la repairing ke bang vekje fansi ni lihin pen chuning ripon iglo Ada bantuan apa ini lebih o la si la bandriwar puthak sitame la puson iglo la si bandriwar sitame nili tumadem bang ke marat marenga pipan sinili tum dora per hisap la si aning wewang sitame ingna pinini tame la bari bitung along sitame kaita do patowi lom bithian sitame do sitame la bangsolong prabjin pen la bangso school safety phan dorja la pen khiliki inghap la haige safety phan bandriwar sitame prabjin pen nili tum hana pagran pipu pusi nili puthot CM sar phan tame nili hin pen ako chuniri ponthoiglo la pen ola kitchen room si tami ke dam tangan bang ke nili tum hanang pipon ikelang la sinon ke bang jipen bang ke alang ni tum phan pening 2025 abang ke kitchen room si tami nang pipon ik vek pu pusi nili alang tum ning thepon parpik lo Deng pia mayalong Karbi Anglong arat dun et nang jipu chunung report
West Karbi Anglong bitung reng thama constituency ke paro R2 ke kang patho klamalong ni phai inquira pli lapen inquira pho ni nia pharman umaha rapati alongri deng PMI ke pedo ponji apha chisik chedang pon bomlo umaha rapati alongri deng PMI laki aningkan wang tami umaha rapati alongri alo sarha PMI long kripli along si larpon voipen pedopon bomlo lason thak si pining let thotame umaha rapati alongri deng PMI laki R2 ke kang pathua klamalong sini phai inquira pli lapen inquira pho ni nia pharman pedopon po bangso jai mek kibi ponchi aphan R2 ke kang arong along si tirika mamai seng ponlo tirika mamai atum kang tang kringa jok deng PMI ke pedo ponchi aphan phan troxy cap an chisik chedang pon tang pon lo pusi longri komiti kong chun bang moniram rong hang pen nang than pachini don lapen bangso deng PMI laki umahara patia long ria phan chot kali laki kaduk kawi Karbi Anglong arara phan lasi kaduk kawi Karbi Anglong arat atokono kedo anatum setami nang chitong don et nang ji pusi tirika mamai mai pu teleram tiso kong chun bang serlong ki rong hang dihin rembang neverson rong hang longri committee kong chun bang moniram rong hang rap chun bang surgeon be lapen longri habe kong im be pen tuning report Borthopen Priyanka Balmiki Karbi Anglong News Biang long arat apanta nilitum umaharapati longri sarhabia mai hin pen kardom pajirlo kardom lasi lalo aningkan wang ason thak sini tum umaharapati aningkan wang ta aningkan isek deng pia mai pi la so mai nilitum bi pon bo lasi la so mai ke nilitum aprang men ta nilingje la sarhabia aro mai umaharapati arlo kriplido la kripli long si aningkan wang ta nilitum lar pon bom lasi tuning ke dam tang bang ke karbirong supi sarhabia mai aro long si nilitum bi pon lo puthot pininga bangke nilitum long di komiti pen lar pon thulo pininga bangke dak arturika LP school pathua klam long si nilitum bi pon po la si nilitum long di komiti pen si dak la bang so mai ka pichu nya phan dude sang si pen dak reception committee ing tang kring pen nilitum seng pon long lo la pen la so reception committee seng dat pen Pinyan ka cetek long bang ke bang so mai chun pami pusi nilitum pen umaharapati long ri sarhabia mai a komiti pen tani tum ning thepon alang litum non a president a secretary ni tum dak ing vai kang lo la pen a la bang so komiti long abidi sar alang li pu rong hang sang ho alang li ko an ni ka chupiduk pen pining nilitum chilang mi hoyi po son thak si chilang mi hoyi pusi ni tum thekpon long lo la salang tum kisika teng bon te non ni tum na thekang long bang misen la pu litum la reception committee mate la so ahem abang ta alang letum karbi hem tun sina kimpi la pen alang letum pe klang po la pen pini bang so mai long ni li siga chuning ri duin la hello la ke ni tu umaharapati long ri sarhabia mai pen ke bi pon ning kan sik deng pia mai long bang ke ni li tum along ri chot la pugali along ri tin Karbi Anglong arat long ri kri ni pen ta la bang so mai long nang chitong dun tame la pen ki chulong ason ki duga vi bang ke ni li tum un an alang li tum reception committee pen si bor ipon lo anisan vesita ni li tum bang so deng pia mai long Jupora prui pusi ni tumpen kadok kawe Karbi Anglong rat panta johang pon lo lapen arnia bangke nilitum non aprang bangke nilitum lar pon plo lo hala arsap so katora doko posi nilitum non kapitik pon bangke taring kora pli lapen taring kora pho arwachi klo surinira in kora pho non angke liji hunibar deobar la soar ni sinitum do pon po la si bangso deng pia mailong ing samjin penitum ningarong pen la pendak nilitum non karupon long ateng bangke la bangso deng pia mai long nitum kaching hon Karbi Anglong a CM Dr Tuliram rong hang saralang lita amethang a homosti ta kalang lo la pen amethang arong pena aposi bangso deng pia mai long nang chitong ni pusi mathalo la pen litum kaching hon nim rokom kirim bisar kidar arnam arni kirim ilitum kaching honai rong hang rong bong rong arak pen ilitum Karbi richu sar long sing rong hang talang li nang chitong duin pusi nitum ahin pen birta long lo la sikadok kawe Karbi Anglong rata bangso mai long nang dun tame anisan veseta ilitum curap pruya pansinitum reception committee tumalang litum bor ipon lo